Tae' pole manggetteni kamasukananna Puang. Tae' pole puna tu pa'tunduanna. Tae' pole nalengku lan mai katuoanta. Makanya mo te nakua Yeremia, pokada lako to iate mai. Rannuanni tu Puang lan katuoammi, patonganni. Mimai menderita pokokna mo to la minai mengkilala. Biasa memang na titodopi kita, kita to tamani kunna mbai sala na pale itu. Mbai tae' pale natongan tu umbokoi Puang Matua. Dilambi kita manu. Cuma saya kira ada anak tadi kepala sandal ko kemana ko laku. Nah, napa? Ya ke mau tolo ko, PLN, no. Ma apa? Di laku pelaku pae, karang kiri ya pale. Tae' ko sangga ke kutang makkini-kini. Kan begitulah perjalanan hidup manusia. Pada kau tu Yeremia, pokada lako kale tu surana sangki. Iatu kapasukananna tae'. Na lako mintu' tontana angka 23 lebih pamaleso lako kaleta nakua. Iake melambi' barui sia kapua kamarusanna tontong nabarui tu katuoan, tontong napapaeng tu kamarampasan lako kaleta. Melambi', melambi', tontong ba'ru tu pa'kamaseanna Puang Matua. Di mana nyata, Bapak Ibu, bahwa Tuhan itu selalu membarui hari kita. Hari ini kan lain, besok kan lain, lusa kan lain. Tapi mengapa kita masih jalani? Ndak mipasang tintel itu masiang. Belanna apa? Semua waktu dan hari ada kesusahannya. Battuananna kumua den nasang ia bagian tujuan. Tapi bagaimana penghayatan manusia dengan ini? Apakah kita bisa mengenal? Mengapa kita masih bisa melangkah satu jengkal dua langkah, satu hari dua hari, satu tahun satu minggu, satu bulan satu tahun, 2 tahun, sampai dengan saat ini? Betulkah kita hayati perjalanan hidup itu? Kenapa kita ada masih seperti itu? Mengapa Tuhan ketika kita meninggal, meninggal, supaya kita jangan merasakan duka cita yang sangat dalam, tonta mate, tadi pasilang lolota. Mengapa? Allah memandang manusia itu sangat bernilai dan berharga di matanya. Siapa itu, Bapak Ibu? Kamu dan saya. Karena setiap hari itu dari hari ke hari nambah tu katuoan. Sesuai sih ke pokok gitu misalnya. Tena sampai bagian apa? Yang mau tu kubayan di pokok dia misalnya. Ada dia menyesal. Leka anak kampung ada teman-teman boleh nana ada. Menyesal kami kan pokok gitu. Tapi ketika kita bisa lalu kita katakan, tutu ya tope itu, esok lusa kita menyesal. Pasti kita menyesal. Sama ya tapi tentang pemberani pokok lan katuoanta. Belanna nangkami nabagi Puang Matua tu a'ganna mintu'. Ini hari Tuhan sudah menyediakan, sudah menata dengan baik yang dijalani. Kalau orang lain tidak mau melihat itu, ya silakan dia. Kan tak kita tahu urusan. Karena apa? Potongan itu kita minta. Dari hari Tuhan selalu membarui kita. Kalau yang sudah lalu dipakai, misalnya kata anak pasal Puang Matua, inilah harapan bagi bangsa ini dijaminkan di tempat yang lain. Dami tu mangibare ne tu jo tondok baben, dami tu mangibare jolo Mesopotamia, jo Suria, jangan. Patongan itu Puang Matua, la nabarui tu katuoammi. Jangan hanya menangisi dengan keadaan yang kamu hadapi sekarang. Pandanglah masa depan yang ada. Di situlah Tuhan akan menuntun karena iatu Puang Matua, nakompo kade belanna mintu'na tanda pa'kamaseanna, anna tae' tasanga belanna tau iato mai. Ya. Belanna iatu mai kamamaseanna tae' upu'na tama katuoan. Tuhan itu akan menuntun kamu. Patonganmi, rannuammi tu Puang. Ya, susi duka mo to. Karena tak ada mo te tomotonmi te nene' Tera sola. Ya kakan mintu' siulu' le. Tak mo te tomoton. Pai tu painami tontong la ba'ru bang. La miyakini. Kamu akan selalu berjumpa. Ya mo gae na te mitongkona de pokok tong. Tempat untuk bertemu bersilaturahmi. Ya mo isang lamunan lolo. Pakarina lako te mintu' anak kampung mida dadi jolo padang na tau itu tongkonan. Itu adalah tongkonan mala'bi lako kaleta sola nasang. Ta'na mintu' to tau nggaragai banua lan te lino la nanai sirampu mintu', bati' sosso'na tapi silungu, hanya mementingkan dirinya sendiri. Susina suku-suku senga', tae' mana pentingkan tapi hanya beberapa suku yang bisa mementingkan kumua ia nala denni sirampun. Pakala'bi tu disanga lan kasiluaran kasirampunan lako kita mintu' sola nasang. Inilah nilai dan karena tongkonan duduk bersama. Renungkan, mendapatkan kasih sayang, tuntunan dari Tuhan. Karena apa? Mulai dari awal tuntunan doa, Dari nenek dulu kita sampai sekarang ini tidak pernah berakhir, karena dari hari ke hari Tuhan selalu membuka hati jiwa. Jadi kuharapkan lako kamu mintu' tomatuangku, de kumua tae' menasang kuwe to me pakai. Tak semua orang Toraja seperti itu. Karena di situlah semua Tuhan sudah menempatkan tempatnya masing-masing. Na natatamo Puang to melalui pikiran kita, keberadaan kita, oleh diana te mai la taolai sola nasang. Kenapa? Na kamalianna te indo' lako olona Puang Matua, la taolai duka te la nasang bang pa'pamatani tu penaammi sola nasang, sola maupai. Belanna susimoto, tena tambai kaboro'mi Puang te mai to mendadianta, to tantu ma'dang penaanta, tumangi'ki. Ya, la taporannu jam te mai tae' mate, tapi disiapiki tu to masiulu. Tapi tanan mellongi lan penaammi to misikamali mello. Kupassambayangko. Tuhan akan selalu membarui hari kamu, hidup kamu dari hari ke hari. Supaya berkat Tuhan jangan kamu lupakan. Pamatani lan penaammi tu iannato, sakke komi na pamatoto' komi. Ni pamarampe tu penaammi sorong ite tomatuanta, lako inang nangka dipasadia, na joto la tanai sirampung ke matoki lanto, baik pada malimbangung ki dako to. Ko tantu sitandangki to la. Tabawa kana tak talan tande nenek takalaki sola tal memang sola le sendo to le. Kamu mi dengar itu. Itu adalah satu perjumpaan yang sangat ideal bagi kita bersama. Tuhan akan membangkitkan kita nanti ketika Dia datang kembali. Roh Kudus menuntun. Haleluya. Amin. Tasola nasang tapada naku jolona Puang tu jolona. 12 kada kapatonganan narasuli. Dolo tapamanassa tapapenanta kumua kapangakuan iate la umpamatoto'ki sola nasang unturu' Puangta Yesu Kristus. Susitu nakua, kupatongan tu Puang Matua Ambe' Makuasa, Puang padadi langi' sola lino. Sia tu Yesu Kristus Anak Tungga'na tu Puangta. Tu kamatotoranna Penaa Masallo' natambukki sia nadadianni Maria anak dara. Tumaka umperasai pa'di kapua, pa'parentana Pontius Pilatus, dia'ta' mate na dipeliang tama parenta kamatean. Tonna allo ma'pentallun tuo sule dio mai mintu'na to mate. Kendek langngan suruga unnisung dio kananna Puang Matua Ambe' Makuasa. Dao mai nala sae la umpolei salunna la tu tuo la to mate. Kupatongan tu Penaa Masallo' sia nakatuoan sae lakona. Amin. Iatu ma'rukku. Tiba saatnya kita akan memberikan puji kasih firman Tuhan dari 2 Timotius 4 ayat 7 sampai 8. Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman. Sekarang Di atasnya membusuk pelangi kasih yang kekal. Habis hujan tanpa pelangi, bagai janji yang teguh. Di balik duka menanti, pelangi kasih Tuhanku. Jika badai menderangmu, awan turut menggelap, carilah di atas awan pelangi kasih yang tetap. Lihatlah warna-warninya, lambang cinta yang besar. Tuhan sudah beri janjinya, jangan lagi kau gentar. Habis hujan tanpa pelangi, bagai janji yang teguh. Di balik duka menanti, pelangi kasih Tuhanku. Kita ulang dari ayat yang pertama. Jalan hidup tak selalu tanpa kabut yang pekat, namun kasih Tuhan nyata pada waktu yang tepat. Mungkin langit tak terlihat oleh awan yang tebal. Di atasnya membusuk pelangi kasih yang kekal. Habis hujan tanpa pelangi, bagai janji yang teguh. Di balik duka menanti, pelangi kasih yang kekal. Jika badai menyerangmu, awan turun menggelap, carilah di atas awan pelangi kasih yang tetap. Lihatlah warna-warninya, lambang cinta yang besar. Tuhan sudah berjanjinya, jangan lagi kau gentar. Habis hujan tanpa pelangi, bagai janji yang teguh. Di balik duka menanti, pelangi kasih Tuhanmu. Ya, lako kita mintu' sola nasang, ta tolei umpalaku pa'tunduan, tang sembayang. Situru' te mai tanning pa'inanta kumua, iate kamalianna indo' nene' takamali' sola nasang tu mangka kamali' te mai mintu' to marapu la'bi anak sundika. Mena tampakana matoto batara bukunna langi' tiro. Kaina den attu to, samulisa to kaburu', den piattumi, siomi malentiri, situru' te mai ada' tu dinani biasa, bukai te mai patane, Imanyo bisa tak mata. Pamatoto'i tu penaammi sola nasang sia pasedi, tabe' lako kita mintu' sola nasang tu ma'janta tontong tulak ilan kapassambayangan, tatontong matoto' te mai mintu' anak kampona tomatuanta, na tumingka marampa' dati kuli'na padang, malendangan te mai lanna putona passambayang. Sipetorro sellekanni rampo, usa-usang madatu tu jama sanganna, o Puang Matua dao suruga, tu Puang masokan sia makaritutu. Lan te tangnga-tangngana kamenomban pa'kaburusan. Ini tidukun sola nasang allo iate kumua pirang-pirang allo mamasenna denen posada mana apa te jona acara lan te inang sitetena te palumpunan batang rabukna kipotorro tomatuanna. Pembuda-buda den te mebati lalu kamalamman batang dikale, apa tang misa' diangan sia tontong lan kamalamman batang dikale sangdia tontong mipatudu lalan ma'jorengko mireme tu saki buda ullendu'i te mai pandarana tu dipatingo lako kalena, tu jami datoro tu ungkamayai keluarga ba'tu to ma'rapu. Mintu'na to bisa nolai sia tontong pa nakana sia batang dikalena kumua belanna pa'tunduammi sia pa'kaboro'mi buina masara' pulu te mai a'gan tu natingayo. Apa pa'urungmi tontong bang pai lako kalena. Kurre sumanga' tu ianna to Puang. Kadammi tontong pamalesu lako kaleki kumua itu mintu' tau rannongkomi iatu katuoanna tontong bang la miba'rui. Belanna disonda situka' te a'ganna katuoangki, tengki tumangi' susi totemo te. Dengki parannu sia den dukaki masannang na dengki meta apa dengki umbating. Iatu mintu'na to kiolai Puang belanna torro tolino kan te kami to malamma, to madosa kan, iamoto la mipapayanang kan tu jona pa'tunduammi pa'kaboro'mi susi ullendu'i kadammi kumua kello-kello tontong mamibarui tu katuoangki penaangki a'gangki labi te mai passakkemi. Parannuan kami ti kalemi den apa ia kenangka dipasare te batang rabukunna la te tomatuangki la tampa rapa'na la mibarui tu katuoanna mintu' anak kampona taummi lan te banua la torona lan te tondok la malena juru padang rantau. Nanga tu pa'tunduammi tontong la mipapayan lako kalena. Belanna tu kamasokanammi kipatongan tang tileluk lan mai katuoanna. Belanna napapenggaronto' la rannuna kumua kamumo Puang patunduan matontongan paombo' kamasokanan kamakarimmanan lako mintu' tau untayangkomi. Napessa'bian ullendu'i te mai katuoanna selama inde te Puang. Te mai pemala'-pemala'na sorongan mati kalemi labi tontong napopengaronto' lassanganmi kumua mintu'na to bisa nangkarang. Belanna pa'tunduammi sia pa'kaboro'mi, sia pantaranakanni kello ke bongi tu tontong undenni katuoan melo pa'tangngaran na den te mai mintu' bati' pada sejo mai patutunna inang rampo pombo kaokoranna. Ungkamali' te jona batang rabukna nene' indo' nakamali' tu la dipasule lako tampa rapa'na. Pamarimbanganni tu ba'tengna lan kamatandingan, kumua kamu pa'benganni, kamu duka nalai sule. Iamoto nasangammi tu tontong kipudi kipakalabi lan mintu' soenan kamenomban. Belanna mintu'na to kitiro kumua la mate kalatuokan inang napandekan. Mintu' to minala katana lan te makarena Puang kamalampa sakke pamatoto'i. Kenapa eke patasule lako ungkoli kilalanna kenangka dipasare te batang rabukunna te tomatuangki ba'tu nangka dianta lako patani. La mitu-litu mintu' tau melangkalingkan mambela mandappi ila ma'lingka mamotoro sia ma'oto. Passakke sola nasang Puang den apa na tontong salama' rampo pada manaman lako to banuanna ten duka to lako mintu' to ma'rapu lan te inan passakke sola nasang anak kampona te tomatuangki. Tontong maki panganduan tu mintu' to nalaka tanan sangayoka sola nasang la ambe' indo' la mai te tondok bendananni te jolo sala. Umpanate te mai malalan ada' nasituru' te mai ada' disituran-turananni dianna batu silambi' lako kami mintu' taummi. Napalingka marampa' situru' kapaissanan. Situru' te mai baenan. Agan tu natingayo menggaronto' lan te nanggala annan karopi'na misa' aba-abana. Den duka to dio mai to ma'parenta, tontong tang mekatakan mekaboyong pelambi'. Damben iatu unnolai te mai sura' isin tu nangkamo dipatassali situru' te mai atoran to ma'parenta passakke. Labi-labi te palembangki minaa lan kamatuan, tang mekaboya, tang mekatakan, tiro te diona rara buku ke den te mai masara'. La bai sabiti te mai sara', la kapote mai sara', tontong bang nalang katana situru' pakullena pamatoto' te kipatoro tomatuanna sola mintu' to sangayokan lan aparat Lembang, mulai jomai PPL sola nasang sia te mai mintu'. To mipake la untiro mopa te diona pembangunan, labi lan te kaparentan, na lumingka marampa'. Nama-nama tu tau messali papan te daenan. Umpatete te diona kasikola la'bi te mai la kipomelona lan te tondok mikamaseangkan. Labi ne jomai to majelis gereja pa tontong tang mekatakan mekaboyong bendanan te diona sa pa'kamayan. Passakke benni kakinaan den apa na tontong nangkarani te pa'kamayan. Belanna la napomelo sia la napomopa sia la kiporongko' sola nasang te mekadanni. Iamo la metuntun lako lalan kameloan tiro tu arrang mala'bi'na. Na te mai pa'kamayan tontong bang di ambo bora lan alla' tangngaki sola nasang. La kiposalama' laki nenna pa'kamakarimanan la'bi pe lalan bu'i te kasalamaran jolo mala'bi'mi situru' parentami. Lan te tangnga-tangngana kamelombangki tontong kipangandung tu mintu' anak ampona tau lan te banua, anak sundikale, dijamin bembe lan tanan dapo'na, Bapak Rapu Pamenta lan tanan dapo'na, Elis Lante lan tanan dapo'na, Rusdiana Pamenta lan tanan dapo'na, Martin Toding lan tanan dapo'na, passakke sola mintu' anak ampona te mintu' taummi Puang. Pamakarimani tu penaanna, pasangputu bane, pasangputu bane pepakkanni. Na tontong na kudui kata, kutui kada misa' napomopa, naporongko' sola nasang kumua minang bomba de male, ditale, daga katuoan te mai siulu'na pira. Apa itu kamamaliran tontong mala titanan bilang katuoanna. Lan katuoan to mai, la mamase maturu komi tontong komi sa'pala buda lako kalena. Mipassakkei lalu katuoanna, mipamarimbanganni lalu katuoanna, sisola te mai mintu' anak ampona Bapak Benyamin Bembe, Bapak Rapu Pamenta, Elis Rombe, Rusdiana Pamenta, dan Martin Toding, Tenopa. Te mai mintu' anak ampona tommi susi tu tanda mamali', napapae lako indo' to mendadianna. La kendeke ma'bau busarungngu jolo mala'bi'mi belanna tontong napapengaronto' napapemala', tangia kumua lu lako te indo' nene' sangadinna tanda mamali'na. Nakurre sumanga' jolo mala'bi'mi tu mintu'na to. Dennopa natampa' di lan katuoan tu paingaranna kumua mintu'na to lu jomai kalemi sipatu selle, la napenomban mati' kalemi. To kedenni te mai mintu' anak ampona taummi tu la malena lako tondokna tau kamu kampai tondui. Paina denmo male dako' ba'tu masiang. Paina den te attu-attu la dipatu lako. Tundui sola nasang lan kalingkan, dennopa narampo marampa' tama titodo tilende lako to inanna. Kalampeng karang lan katuoan la bidaranai. Moi nata'ki sa'bu simisa'i mati' kalemi te mai mintu' rapu anak ampona te tomatuangki tu la sule, tapi mipahang tu patumorongna te jana ranungki sola nasangkan. Dennopa natontong makarimman, najoi na nyato la nanai umpataroi te mai pengkarangan katuoan lalu misa-misa tanan dapo'na. Napoparadanganni tu kuasammi sia kamatotoran dao mai kalemi. Temmi to tu torona lan te tondok la mikamasei. Dennopa natontong karang melo te mai katuoan napomopa sia naporongko'i kumua tontong komi umpassakke pole kamasokananni. Iake malai dianta' dako' te batang rabuk, o Puang, kamu lan tundui tu mintu' siulu' tomatuangki nanta'. Narampo marampa' lianna samane to dinnanei, unanai te batang rabuk, umpamambelai jio mai kalena, te mai siulu'ki to mangura tu la nangkaran te batang rabukna nene'na tomatuanna. Mintu'na to la kikanassai kumua belanna pa'tunduammi pa'kaboro'mi. Nangka te tanda pa'uai mata kisorong patu pengkarangammi Puang, passakke dennopa lan kasiulangan lako mintu' to marapu lan tenan. Kami dadi tanda sa'binna kumua, iatu mintu'na te mai tontong la sikamali'. To dano mai matangki sola nasang. Da' na ditiro tiona budanna sangadinna tontong kamamarirangki. Tu nangka napombo' taummi. Tu mintu' to rampo tongkon iate napotanda mali' lako mintu' to marapu lan te inan. Nalangka sika meruan susi to mai Puang, tontong bang sangammi la kipudi. Tu dikan allo iate na sitarru'na katuoangki Puang la'bi. Iatu to kipatu lako na kamadolanangkanni, mimase maturu' mipa'dipagari tu mintu' dosa kasalangki. Rampo ko massambayang mati' kalemi kisorong, umpotete Yesu Kristus Puangki sae juru salama'ki. Mangka naleka massambayang susitu nakua, Ambe'ki dosa. Kipalako napakala'bi tu sangammi, napatalo tu parentami, nadadi tu pa'poraiammi lan te lino la susi dao suruga. Kasi rasanaki kande allo iate, pa'disa budangki. Susi kami pagari salana to kasala lako kaleki, sia da' milorangkan diroso, sangadinna dipala'kan. Tana randangkan te militu, karena kamu tu napi parenta sia kamala'biran sae lakona. Amin. Sebab Tuhan Dia sendiri akan berjalan di depanmu. Dia akan menyertai engkau. Dia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Janganlah takut dan janganlah patah hati. Amin. Tuhan tiap jam ku memerlukan-Mu. Engkaulah yang memberi sejahtera penuh. Setiap jamnya Tuhan, di Kau ku perlukan, ku datang berkatilah. Ia ma'pada to nangka mirangi tu kada pa'pakatanna, sulemo komi kamakatuammi mipessa'bianni, mendadi tanru sa'bi kumua miraluang komi kamasussan. Kadete komi tu jona katuoan sunga' la'bi, angka ma'padiran katumangiran lako kita mintu' sola nasang tu ma'joren. Tapessa'bian lan mintu' tengka kede'ta, na tontong passakke komi Puang, napamarimbangan komi, patabe' te mai katuoammi, mitarimai tu passakkena Puang. Na Puang umpamasakke komi sia ungkatirnai komi. Na Puang umparangi komi lindona sia ungkaturu-turui komi. Na Puang umpatirong komi lindo masokanna sia umpasiria komi kamarampasan. Amin. Ia mai ta bareng-bareng manope rende pa'pudianta, jadi ta manasang. Ta leko milan ta penani. Ya. Iamoto tu ibadah penghiburan tu nabawangki Bapak Pendeta bersama Majelis Gereja Jemaat Tandung. Salian jomai kamatean, kukua kurre sumanga' lako kaleta sola nasang. Kita melangkah ke dalam acara yang ketiga, yaitu penyerahan pertama kebersamaan BPL Lembang Tandung Nanggala. Dengan hormat kami persilakan. Jadi, lako keluarga, inde komi bisa miwakili, Anu lampa bengan ni. Ndemo. Ya, jadi ya te kebersamaan BPL Lembang Tandung Nanggala. Jadi ya te ikut ba'tu kebersamaan dalam rangka pemakaman. Ya, dalam hal ini ikut berduka tanpa kami melihat dari apa yang ada di dalam, tapi dari keberadaannya ini kami tidak bisa lupakan sebagai salah satu anggota BPL Lembang Tandung Nanggala dan juga sebagai anak kandung dari almarhum, mengucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Kepala Lembang bersama dengan anggota BPL, LKML, bahkan seluruh mitra pemerintah Lembang Tandung Nanggala yang ikut terlibat dalam mendukung upacara pemakaman dari awal sampai saat ini. Kami tidak bisa menguraikan dari belakang kapan mulainya, tapi yang jelas selama ini kami mengakui keberadaan Bapak Ibu semua, bahwa kami bisa melakukan karena kamu. Dan oleh sebab itu tidak ada kata lain, hanya ucapan terima kasih. Semoga semuanya ini Tuhan yang membalas kepada kita semua. Sekian dan terima kasih. Kita berangkat ke acara yang selanjutnya, yaitu bagian B, tanda terima kasih dari keluarga lako to umposara'i inan nanii indo' nene'. Dengan hormat kami panggil dari perwakilan to ma'garaga bola-bola. Oh, to nggaraga we saringan, pemirsa. Sandi Pandi. Oh. Ya. Jadi iate dio mai keluarga, dikua ungkapan terima kasih kepada yang membuat bola-bola, ya. Bukan dalam arti kami kasih upah, bukan dalam arti pengorbanan selama dia bekerja, tidak. Cuma karena kebersamaan kami, karena kebetulan dia melakukan atau mengerjakan sampai selesai, bukan orang lain, tapi memang juga adalah keluarga. Dan memang keluarga. Jadi semuanya ini kami tidak mampu kalau kamu tidak melakukan, membantu kami dalam hal ini penyelesaian bola-bola sebagaimana yang ada saat ini kita lihat. Semuanya ini kami ucapkan terima kasih, mudah-mudahan Tuhan selalu menyertai kita sekalian. Ya, iamoto tu penyerahan terima kasih dari keluarga kepada orang yang membuat bola-bola. Kita melangkah ke dalam acara yang keempat, penyampaian dari pemerintah Lembang Tandung Nanggala, dalam hal ini Bapak Kepala Lembang Tandung Nanggala. Waktu, kesempatan kami berikan. Oke, siap, Pak Lembang. Ulang malo sule, pemirsa. Ulang tollo sule. kalean dio mai kamatean, mammara mata, kukua kurre sumanga' tu attu dipabengan. Tabe' lako olo mala'bi'na Bapak Pendeta sia sisola mintu' majelis. Tabe' lako Dewan Stasi. Tabe' lako to parengnge', lako kayu kalandona tondok. Lalanna te tondok la bu'tunna dio mai batu pira-pira ba'bana lembang. Tabe' lako Bapak Ketua BPL, tabe' lako Bapak Ketua LKML, sia lako kita mintu' sola nasang tu rampo ma'dioren lan te lu ba'ba kamasussan, sitetena inde indo' dikaboroi. Tu sattu mura na dipasule lako peristirahatan sementara. Secara khusus anak-anak, anak cucu yang tentunya sangat berdukacita karena sebentar lagi orang tua kita akan dibawa ke tempat peristirahatan sementara. Tentunya kita sangat berduka karena kepergian nenek, orang tua yang kita cintai ini akan menghadap ke Bapa di surga. Tetapi pa'pakananna sia pa'pakatana tu naparampo Bapak Pendeta ina kusanga ganna'mo. Iamo la dinannung to. Na iatu lagu dipenanian ina, tapatongan kumua iate indo' dikaboroi Tuhan umpa'benganni, na Tuhan yang mengambil kembali. Sehingga kalau itu kita renungkan dan percaya betul, maka lagu penghiburan yang dibawa tadi oleh PPGT, Tuhan merangkai secara pribadi dan mewakili pemerintah Lembang, saya aturkan dukacita yang mendalam atas kepergian mama tercinta, nenek tercinta ke pangkuan Bapa di surga. Dan parampo pa sidi' tu penyampaian pemerintah. Iate selama acara berlangsung satu minggu lebih telah berjalan dengan tertib dan aman. Atas nama pemerintah, saya sampaikan terima kasih. Dan berikut, sekarang ini masih kita dalam menghadapi cuaca ekstrem. Di mana-mana ada longsor, ada banjir, khususnya di Aceh di sana, ada juga di Jawa. Tetapi da' tamatapa' di kota esokna lambi'ki' de mai. Bisa jadi ada longsor tiba-tiba. Jadi kita hati-hati. Yang berikut, iate lalan ini, yang lalan puskesmas, den rapa' sambali. La dipemeloi sementara, ia to got daya mai, mangkamo mangaku kepala tangga-tangga, la dipemeloi ke allo Senin. Jadi karena iatu wai lu nasang lalan, na illi rokko tu coran, anna ia rapa'. Ia kenna melo tu got, tae' na rapa'. Tapi karena ia kadake tu got tatimbun, iatu wai lu tama nasang batatta. Jadi iamoto tu kuparampo, na kutole pa kukua, saya secara pribadi dan mewakili pemerintah Lembang, DPML dan TPML, mengaturkan duka yang mendalam atas kepergian mama tercinta, nenek tercinta, ke pangkuan Bapa di surga. Padamoto napasakkeki' Puang Matua sola nasang. Tabe' lako kita sola nasang. Nina Wakil Ketua BPL usserakan kebersamaan. Na saya sebagai Ketua BPL, na tae' nakilalai akkele' nina pokadai, kumua iatu kebersamaan BPL Lembang Tandung Nanggala pitu tau, mangkamo kisipatui sola nasang, kumua iake dengki' nalambi' kamatean, la anakta, la baineta, la batangkaleta, la matusanta, la ambe'ta, la indo'ta, la den kebersamaan tu kita BPL Lembang Tandung Nanggala. Jadi iato nina naserakan Wakil Ketua ko Sekretaris BPL tu Ne' Tiara, iamoto ko naden tu kasiturusangki tu mangka kiserakan. Na iatu biasanna ko da tatiroi sidi' budanna, sangadinna la tatiroran kamisaran lan kebersamaan lan kita organisasi BPL Lembang Tandung Nanggala. Jadi kutolepa iatu la tanii mpa'uyun pa'inaan lan te kamatean, la matusanta, la baineta, la mua